Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru kitai dalam program Sada Pengadang kitai ke sekali tu. Nyadi sebedau kitai neruska randau kitai, aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih ke timpuh sekali agi diberi nuan endur kami ulih begulai ke alai kami deka ngenang ke jaku nuan ngambika kami nemu perambu Tuhan ungkup pengidup kami tiap siku. Nya alai berekat semua ke enggau kami begulai, awakka kami sama bulih berekat pemaik ari nuan diatu. Terima kasih dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Bala menyadi kitai udah datai ba tusun iya ke 18 ba pejalai ke bisi tuju. Nya alai awak aku ngepun enggau macha ayat ari Roma bagi 6 ayat 13 ke munyi tu kenu kiang. Serahka diri ngagai Allah Taala baka orang ke udah dibai ari pemati ngagai pengidup, lalu serahka tubuh kita ngagai Allah Taala nyadika senjata kena ngereja pengelurus. Dalam ayat nya bisi dua jaku, dua kali jaku serah dikenang dalam ayat iya ke tulis oleh Paul ngagai kitai. Nyadai jaku nyerah tu siti jaku iya ke jarang ka dikena kitai. Tauka mega jaku iya ke enda dikerinduka kitai. Laban leka jaku nyerah tu siti jaku iya ke mandangka orang nya udah enda dapat agi. Mandangka orang nya udah alah, ya, udah enda ulih neruska pejalai, neruska perjuangan tauka nama-nama aja utai ti ka dikereja iya dalam pengidup, ya. Enti orang enda nyerah dalam perang, tusah bendar ya nentuka pengalah menua diri. Nyadi nya kebuah jaku nyerah tu enda entu balat dikerindu diguna kitai. Kelebih agi ba lebuh kitai idup ba dunya iya ke endur orang mayuh bepekit. Orang bepekit ngiga pengaya, orang bepekit ngulihka reta, orang bepekit semua ka nyadi lumur satu, orang bepekit ka nyadi pemenang. Nya alai lebuh jaku nyerah tu diguna, Utai nya endang sigi enda entu bengat senipak enggau jalai pengidup kitai ke diatu. Tang lebuh kitai malik ngagai pengarap, jaku nyerah tu siti leka jaku iya ke besai amat reti sereta pekara iya ke pemadu beguna malah iya ke lumur satu patut dikereja kitai. Ya, lalu minggu nyin iya ke udah kitai belajar ngenang pasal nyembah Tuhan. Lalu lebuh kitai ngenang pasal nyembah Tuhan, orang ke semina ulih nyembah Tuhan lebuh iya orang ke nyerah diri ngagai Allah Taala. Dalam Roma bagi 12 ayat satu bisi madah munyi tu kenu kia. Nya alai menyadi, ulih pengasih Allah Taala aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala, nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Tu jalai kitai nyembah Tuhan nama? Siti aja, lebuh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Jesus. Lalu, jaku Paul ika dikena ngambika kitai mereti pasal pengidup ti nyerah ngena jaku piring. Enti kitai nemu orang kelia ti meri piring, jelu ti nyadika piring sigi enda idup. Jelu nya mati lalu ditunu nyadika piring. Nya alai, Paul ngambarka pengidup kitai ti patut diserah penuh. Nadai utai ke patut ditagang kitai, nadai utai patut disimpan kitai ari ti diserah ngagai Allah Taala. Tuhan ngarap sereta minta lebuh kitai nyerah diri ngagai Iya 100%. Naka ke 99% nya bedau chukup ungkup Tuhan. Tuhan begunaka kitai nyerahka diri 100% ngagai Iya. Tang bisi jalai tauka utai ke nagang kitai ari ti nyerah diri penuh ngagai Allah Taala. Kadang asai ti takut sereta runding ke bingung sereta penyumbung diri empu mega tau nagang kitai ari ti nyerahka diri penuh ngagai Allah Taala. Lalu kitai patut nanggam tiga pekara nya ngambika kitai ulih nyerahka diri ngagai Tuhan. Lalu pengidup ti ulih nyerahka diri ngagai Tuhan bepun ari kitai ti pechaya. Ya. Lebuh kitai pechaya ke orang nya, ya, leka jaku pechaya tu beguna amat. Enti bisi orang sebelah pelasar ke enda dikelala nuan minta duit sepuluh ringgit, ka nuan nyerahka duit nya ngagai iya? Ka tusah-tusah kitai nyerahka duit sengepa ngagai orang bukai nya. Tang enti orang nya dikelala nuan, orang nya manah ati enggau nuan, orang nya sigi nang bekaul selalu enggau nuan. Lebih ari sepuluh ringgit pen nadai meh kitai beleman deka tauka betangguh ka meri ngagai iya enti puh kitai nya bisi utai ke baka nya ya. Nya. Utai nya nyadi tegal pengerindu, tegal pechaya kitai ngagai orang nya. Nya alai baka nya mega ngagai Allah Taala. Kitai enda ulih nyerahka diri kitai ngagai Tuhan Jesus enti kitai nadai pechaya ke Iya. Lalu kitai enda ulih pechaya ke Iya enti kitai nadai ngelala Iya. Ya. Ari pengidup kitai ti ngelala Tuhan, ari pengidup kitai ti bekaul rapat enggau Iya ninting hari, nya ti ngasuh kitai makin ngelala Tuhan Jesus. Ti ngasuh kitai makin nemu sapa Iya. Ti ngasuh kitai nemu pengerindu Tuhan ke kitai. Ya. Ti ngasuh kitai nemu penyayau Iya ngagai kitai. Lalu ketegal nya, ati kitai enda deka belampung, tang deka nyerahka pengidup kitai enggau penuh ngagai Iya. Dalam Bup Kudus madah, Bup Masmur bagi 56 ayat 8 madah munyi tu kenu ku iya. Nuan nemu pemalat ati aku tusah, Nuan nemu pemayuh ai mata labuh ari aku. Nama kebuah aku macha ayat nya? Kala kitai lebuh kitai tusah ati, lebuh kitai beraie, lebuh kitai nyabak, bisi nuan nimbun ai mata kitai? Nadai kitai kiruh ke utai nya. Petara madah ai mata kitai Iya nemu. Iya nyimpan semua nya. Matthew bagi 10 ayat 30 madah kitai indah semua lambar buk ba pala kita deh udah diitung magang. Kala kitai ngitung lambar buk kitai, kala kitai nemu berapa iya ke udah labuh, berapa ke agi tinggal, menyadi Tuhan nemu semua utai nya. Nyadi lebuh ku macha ayat nya ngagai kitai nama reti deh? Nya nunjuk ngagai kitai, kitai bisi Tuhan iya ke naka Pengibuh ke kitai mensia. Utai ke enda dikibuh ke kitai pun Petara nunjukka pengibuh Iya ba utai ti baka nya. Nyadi ari nya kitai nemu, lebuh kitai nemu Petara ibuh ke utai ke mit dalam pengidup kitai lebih agi utai ke besai dalam pengidup kitai ke alai Petara tetap nunjukka pengiruh pengibuh diri enggai kitai. Nyadi nya nunjukka kitai bisi sapa? Bisi Petara iya ke pemadu sayau, pemadu kasih ke kitai. Bup Kudus madah ngagai kitai indah burung, indah sida bunga, iya ke nadai bumai, nadai bekereja, sapa ti ngintu? Tuhan Allah Taala ti ngintu. Nya alai lebih agi kitai mensia, orang ke lumur satu ari semua utai ke digaga Allah Taala, kitai tu meh ke lumur satu. Nya alai ketegal nya menyadi enti nuan enggau aku sedar Tuhan naka iya penyayau ke kitai mensia. Lebuh kitai nemu diri disayau orang ke madu-madu sayau ke kitai. Nama utai ke tusah diserah kitai ngagai Iya? Tentu nadai enda iya. Kitai naka Iya pechaya. Nadai kitai belampung ati nyerahka pengidup kitai 100% ngagai Tuhan, Iya ke udah nunjukka penyayau Iya ngagai kitai. Nemu kitai pemesai sayau Tuhan ngagai kitai? Roma 5 ayat 8 madah munyi tu kenu ku iya, Tang, Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai, iya nya lebuh kitai agi nyadi orang bedosa, Kristus mati ngarika kitai. Ba dunya tu nyangka bisi mensia ke sanggup mati ungkup pangan, ungkup kaban, orang ke dikesayau ke iya. Tang, nadai kitai kala tetemu orang ke sanggup mati ungkup orang ke jai, orang ke enda manah enggau sida, orang ke enda dikelala sida. Bup Kudus dalam ayat ke dibacha aku Roma 5 ayat 8 madah ngagai kitai maya kitai orang ke jai, maya kitai tu orang ke agi bedosa, orang ke bedau ngelala Tuhan Jesus, Tuhan mati ungkup kitai. Nama kebuah? Laban pemesai pengerindu Iya. Nuan enggau aku enda ulih meragam pemesai pengerindu Tuhan ke kitai. Nya alai lebuh Petara minta kitai nyerahka pengidup kitai 100% ngagai Iya, lebuh nuan mereti pasal pengerindu Iya ti besai ngagai kitai, peminta nya enda besai. Peminta nya pemadu mit ya ari ungkup tiap iku kitai. Laban nya meh utai iya ke patut dikereja kitai, lalu Bup Kudus madah nya meh jalai kitai nyembah Tuhan dalam pengidup kitai. Ya. Jadi lebuh kitai uh, nemu diri uh, nembiak tauka orang yang ke digaga Allah Taala, orang yang udah ditempa nitih ke peneka iya, kitai patut idup nitih ke jalai enggau plan Allah Taala. Lalu jalai Allah Taala ulih plan iya nya nyadi dalam tiap iku kitai. Plan iya nya ulih ngerembai sereta nyadi ayan nyata dalam pengidup kitai enggau jalai kitai semina siti aja iya nya lebuh kitai ti nyerahka diri 100% ngagai Tuhan. Lebuh nuan enggau aku terus nguji lalu nguji. Lebuh nuan enggau aku terus ngiga lalu ngiga. Utai nya enda mai pengelantang ngagai kitai. Pengujung iya lebuh kitai enda tulihka utai ti kedeka kitai, kitai nama? Kitai deka ransi, kitai deka isin, kitai deka ringat. Nya alai umbas meh kitai ngelama tu udah nguji deka ngatur pengidup kitai empu. Umbas meh kitai ngelama tu deka ngiga utai ti ka dikena juluk ati kitai. Tang menyadi bekeni kati kitai nguji semua utai nya semina ulih ngemuas sementara aja. Nuan enggau aku enda ulih tulihka pengaga pengandal ari utai ke dikeran kitai ba dunya tu laban nya ukai perambu Tuhan. Nya ukai jalai kitai digaga Allah Taala. Nya alai diatu meh kitai patut nyerahka diri 100% ngagai Tuhan awakka pengidup kitai diatur Iya. Ya. Nya alai aram kitai besampi awakka kitai diberi pengelemi ati lalu sedar ke kitai patut nyerahka pengidup kitai ngagai Jesus. Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih laban Nuan udah nyadi teladan ngagai kami. Pengerindu Nuan udah dulu diayan ngagai kami mensia. Lebuh kami agi bedosa, Nuan dulu mati nunjukka penyayau pengerindu Nuan ke enda belampung ati ngagai kami. Pengerindu Nuan ti penuh ngagai kami. Kami ke jai, Nuan ke mati ngambika kami bulih penyelamat. Tuhan, awakka pengasih Nuan, iya ke dulu diayan Nuan ngagai kami, ngasuh kami sanggup nyerah pengidup kami enggau penuh ngagai Nuan. Ngambika kami enda agi nguji sereta ngiga pengidup nitihka runding ati kami mensia, laban semina deka ngelebuka kami, semina deka ngasuh kami asa, ngasuh kami ringat. Tang semina ulih nengah Jesus aja, perambu Nuan ti manah ulih ayan nyadi nyata dalam pengidup kami. Ajar kami Tuhan ngembaruhka ati diri nyerahka diri 100% ngagai Nuan. Terima kasih laban Nuan udah begulai enggau kami sereta merekat semua bala iya ke enggau kami begulai. Awakka sida bulih pemaik, bulih pengelantang ari Tuhan. Dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Alai terima kasih bala menyadi kitai udah begulai dalam program Sada Pengadang. Nya alai enti program tu udah mai pemaik berekat ngagai pengidup nuan, anang enda bekunsi enggau orang bukai ngambika kitai mega tau nyadi pemaik berekat lebuh kitai bekunsi berita manah jaku Tuhan mai penampak ngagai pengidup orang bukai. Tuhan merekat kitai semua.